Ndiye wiki yatha timakambira napo zokhudza maswahaba eti, ndipo tidayankhulapo zitsanzo kuchokera kwa maswahaba achikazi awiri, Ummu Sulaim komanso mkazi wake wa Thabit ibn Qais. Ndiye siwokhawa alipo ndithu ambiri amene zitsanzo zawo sitingathe kuzimaliza zonse kuzitchula, koma kuti onse pamodzi adagwira ntchito yoteteza Chisilamu ndipo adamthandiza mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kufalitsanso Chisilamu. Tikabwera mu hadithi ina, mmodzi mwa masahabiyati ndamwiwala dzina lake, komano iyeyo akufotokoza mmene amachitira pofuna kuwaphunzitsa anawo achikazi komanso achimuna amene adali ang'onoang'ono nkhani ya chipembedzo. Iye akufotokoza kuti tikakhala mwezi wa Ramadhani timawaphunzitsa ana athu kusala. Ndiye chimene amachita, iwaja amapita ku mzikiti, adangofotokoza kuti timapita ku mzikiti mu nthawi imene tikudikirira swala. Choncho ana akakhala kuti kulira kuti njala yawapweteka, amapatsa ana aja tizidole timene timapangidwa kuchokera ku mitengo. Ndiye ana aja amapezeka kuti akuseweretsa zidole zija mpaka na nthawi ya adhana kutani kukwana ya maghribi. Ndiye kuti ngati apitako baada asir kudikirira maghribi, ndiye kuti ana aja saadya mpaka na dzuwa litani lilowa. Kusonyeza kuti amaphunzitsabe chipembedzo ana ncholinga choti adzikula mu chipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tikabwera mu hadithi ya Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zikufotokozera kuti iyeyu manja mwake mayamba kubwera matuza chifukwa cha grinder imene amayigwiritsira ntchito yokonza chakudya. Ndiye adayankhula kupempha kwa bambo ake amene ali mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kunena kuti ineyo ntchito zimene ndikuwagwira pa khomo panga zikuoneka kuti zafika posauzana. Ndikumati ndikamaliza kuchapa, ndikamaliza kukonza nyumba, ndikamaliza kusesa, ndikamaliza kutsuka mbale, ndiyambe kukonza chakudya, mmanjamu ndithu mpaka namafika kuti mwatupa. Ndiye chonde mukapita ku nkhondoko, mukakapezako kumeneko akapolo, mudzandipatseko kapolo mmodzi oti azidzagwira ntchito zimenezi. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adamuuza mwana wakeyu kuti ndikuuze chinthu chimene chili chabwino kwambiri kuposa zimene ukupemphazo. Dzimkumbukira Allah subhanahu wa ta'ala omuza madhikiri mongati subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Pamenepo mtumiki sadavomere pempho lake la mwana wake loti ambweretsere kapolo oti adzigwira ntchito pa nyumbapo. Chifukwa chani? Amaopa kuti mwana wakeyu akasiya kupanga zimenezi, chikondi chimene mwamuna wake ali nacho pa iye chitani chichoka. Ndiye muone lero zimene zikumachitika, mayi akumalemba wa ntchito osati kapolo yani, akumalemba wa ntchito amene akumapanga chilichonse chimene mayi uja akuyenera kuti adzipanga, mwina kupatulapo zochepa zokha, koma ena akumapyola malire. Mayi mumpeza kuti pakhomo pakungokhala akuti iye ndogwira ntchito eti, amapita ku office kwake basi kapena ku business kwache. Pakhomo pamene akuchapa zovala za anthu onse apakhomo, ana za mwamuna ndinda wa ntchito. Kuphika nsima ndiwo zonse akupanga ndo wa ntchito. Abambo akamba kunkonda wa ntchito yalakwitsa chifukwa cha abambo akankonda wa ntchitoyo alakwitsa sana alakwitsa eti udindo wa mkazi Allah opereka, ndipo udindo wa mwamuna Allah opereka. Udindo wa mkazi
mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akutifotokozera mu hadithi yodziwika bwino, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, aliyense mwa inu ndi mtsogoleri ndipo aliyense adzafunsidwa za utsogoleri wake. Ndiye anayamba kufotokoza za amir, mtsogoleri wa anthu. Iye adzafunsidwa zokudza mmene amawatsogolera anthu mmodzi. Ngati ali afumu adzafunsidwa ndi ufumu wawo. Ngati ali president, anthu musaone ngati kuti president basa akachokapo pamenepo sadzafunsidwa za utsogoleri umene adapatsidwa ndi Allah, chifukwa president ito amapereka ndi Allah eti. Tifune tisafune zimenezo zimene Allah anatani anazikonza. Wina aliyense amene adapatsidwa utsogoleri ndi Allah subhanahu wa ta'ala adzafunsidwa za utsogoleri umene. Ndiye anachoka pa utsogoleri wotsogolera anthu ndikubwera pa utsogoleri wotsogolera banja. Ar-rajul ra'in ala ahlihi, mamuna ni mtsogoleri pa banja lake, ndipo adzafunsidwa za iwo apa banja lake. Adzafunsidwa za mkazi wake kuti amamtsogolera bwanji, adzafunsidwa za ana ake kuti amawatsogolera bwanji, ndipo adzafunsidwa za onse amene adali pansi pa denga ya nyumba yake kuti amawatsogolera bwanji. Adzamfunsa ndithu mwamuna za anthu amene wawa. Sadzafunsa za chakudya chokha iyayi kuti kodi umabweretsa chakudya, koma adzafunsa za kuwaongolera kumene iye adachita, kodi amawatsogolera kuti akapulumuke. Chifukwa Allah akuwauza amuna okhulupirira, ku anfusakum wa ahlikum nara, zitetezeni inuyo pamodzi ndi akubanja kwanu ku moto wa Allah. So zati ndi udindo wa mwamuna pambuyo poti akuwabweretsera akubanja lake chakudya, wapatsa malo ogona, akuwaveka, awatsogolerenso ku zinthu zimene zitakawathandize mu moyo umene uli mkutani uli mkubwerawo. So zati mwamuna naye sakatani akafunsidwa. Ndiye mukuona ngati mwamuna ngati akafunsidwe, mkazi sakamfunsa naye sakamfunsa. Ndipo mkazi ndi mbusa ala baiti ba'liha wa waladihi, akafunsidwa za nyumba ya mwamuna wake komanso ana a mwamuna. Akafunsidwa za zinthu ziwiri, akafunsidwa za nyumba yonse kuti amayisamalira bwanji, iye anapatsidwa udindo umene amayiyang'anira motani, komanso za ana a mwamuna kuti amawalera motani. Zimene zoto akafunsidwa mayitu. Sakachoka pamalo pamene adzayimepo kufika malo ena mpaka nafunso limene liso adalitani adaliyankha. Ndiye lero lino amayi achisilamu akuononga okha banja lawo pobweretsa nyumba mu wantchito amene wapanga replace iwo chimene akungokhalapo ndi kuchipinda basi. Chimene akuchiona kuti abwerera mbanjamo ndi kuchipinda. Koma zoti mkazi amayang'anira nyumba yosaziona kuti ili bwanji, anawo sakusokonekera muzochitika zimenezo sakutani sakuchita kumusira wantchito ndi kumadzuka mamawa kukonza pa nyumba, iwo akapanga mkonono angoti amadzi kodi mwapitsa basi kutenga kusamba ulendo wakuti wa ku office. Iwo basi pakutha pamwezi akumpasa wantchito chachani ndalama. Abambo chikondi chawo chikamba kusuntha nkubwera kwa wantchito yoyipa kwa basi yererererere kuiwala kuti banja kuli onongana oka. So akazi achisilamu amunthawi ino sitingawayerekeze ndi akazi achisilamu amunthawi yoyambirira. Chifukwa akazi achisilamu amunthawi yoyambirira amachita zimene chisilamu chawalamula, pamene akazi ambiri achisilamu munthawi ino akuchita zimene zilakolako zawo zikutani zikuwalamulira. Ndiye tikukamba kuti zitsanzo ndi zambiri zimene tingafotokoze, koma tikungotolapo apo ndi apo tione kuti kodi anthu amene wawa adali wotani. Adayankhula Ahmad ibn Hanbal kunena kuti idha ra'aita rajulan, mukamuona munthu yadhkuru ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bisu'in, akutchula za mmodzi wa maswahaba antumiki sallallahu alayhi wasallam moyipa. Akuyankhula za mmodzi wa maswahaba amtumiki sallallahu alayhi wasallam moyipa. Mwachitsanzo tikukamba apa mwina za Fatima, yeni mata amene anali akazi kuti analibe zochita amenewo, misamakhala pa khomo, analibe business, analibe ntchito. Nthawi imene kunalibe ntchito, ndiye ife nthawi ino kuli ntchito.
tili ma responsibilities ambiri, tindazi bale athu amene afuna kuti alipiridwe ma school fees, tindazi bale athu amene akupezeka zoti akufuna chithandizo chathu. Ndefe tizingokhala pakhomo basi kuyankhula moteromo mopanda ulemu powatchula maswahaba. Fatahimhu ala al-islam, munthu amene mumukayikire pa chisilamu chake. Aliyense amene angatchule zoyipa za maswahaba kapena mmodzi wa maswahaba, kumutchula mosamulemekeza, kumutchula momusambwaza, kumutchula mopanda ulemu, whether ndi swahiba kapena swahib, kutchula mmodzi wa anthu awawa mopanda ulemu, moyipa, timukayikire munthu amene yoyo pa chisilamu chake, kuti chisilamu chake ndi chotani. Ndifake tikufunanso kuti maswahaba titani tiwadziwe, tiwapatse ulemu. Kuvutika kumene anavutika maswahabiyati, kugona ninjala kumene amagona ninjala pamene amuna awo alibe chakudya. Tipereke chitsanzo, Aisha radhiyallahu anha akufunsidwa ndi Urwa ibn Zubair, yemwe adali mwana wa mchemwali wake Asma. Urwa ibn Zubair adaphunzira kwa Aisha, adaphunzira kwa anti yake, chifukwa anti yake adali mugula akazi, adali ophunzira kwambiri. Maswahaba achikazi amene adali ophunzira kwambiri adali Aisha radhiyallahu anha. Ndi Aisha akufotokoza kuti ifeyo tu zimatheka miyezi 3 ponena miyezi kutuluka, koma tikawerengera inali miyezi 2, shaharaini, kudutsa 60 days nyumba zonse za mtumiki osayaka ko moto. 60 days moto nyumba mtumiki osatani osayaka, kuyaka kuti akukoleza kuti aphike chakudya china chake. 60 days miyezi 2 tumene yatundwete. Inu ndi ineyo 1 week kunyumba kwathuko kusakolezedwe moto. Sitikuona ni mutaseza mabagi kuti mukulowera kwanu. Tikuona ni mwaseza mabagi mwatengana anuwo mukulowera kuti kumodzi. Ndisazuzike ine ya. Anthu amakhala pabanja koma sizi. Koma akazi awawa 60 days panyumba pawo moto sukutani sukuyaka. Ndiye Urwa ana adabwa, ya khala ino anti anga ino, ndiye mmadya chani apa mukuti moto suma yaka nyumba zanu kokwanira miyezi 2, mmadya chani? Aisha anayankha kuti timadya zakuda ziwiri, timadya zakuda ziwiri, madzi komanso tende. Amangokhalira kudya tende ndi kumwera madzi basi, akuda pamene. Kwa 60 days kumangodya tende ndi kumwera madzi, tende kumwera madzi, tende kumwa madzi basi. Palibe kuti siku limene lolo ndikubwera onse. Of course zinachitikapo kamodzi mu mbiri ya mtumiki, kuchoka pamenepo akazi amene anaphunzira phunziro ndifaka amavomereza kumangodya tende ndi kumwera madzi. Ankafuna kuti awakwezere ndalama imene amawapatsa, ndiye onse anamunjikira mtumiki ndikumanena kuti tikufuna utiwonjezere chani ndalama zimene umatipatsa. Ndiye mtumiki anangokhala chete atazungulira ndi azikazi ake onse 9. Abubakari akubwera kumpeza mtumiki wata akudandaula, chikuchitika ni chani? Basi mtumiki nikunena kutekwa awawa watu andunjikira apati nditani ndawonjezere ndalama. Abubakar anamugwira Aisha ulendo naye kunyumba kwake ukamuthira mawu. Umar wabwera akuona so azikazi 8 amuzungulira nda mtumiki, mwana wake ali pati pompo, yemwe ndi Hafsa. Chikuchitika ni chani? Mtumiki akunena ya Aba Hafsa kuteke kuti azimaiwa andizungulira kuti ndiwawonjezere malipiro. Nde Umar sana mutengere kumbali ya Hafsa anamudzudzulira pati pompo, iwe wachibwana kwa basi. Inu zoona osakhutitsidwa ndi zimene mtumiki wako kupatsani nimufuna mukutsatira chani? Pompo Allah subhanahu wa ta'ala anavumbulutsa aya kumuuza mtumiki wake,
auza azikazi ako kuti ngati akufuna za pa dziko lapansi ine nditani ndiwapatsa, koma onsewo wasiya banja. Onsewo wasiye banja, ine ndikupatsa akazi abwino kukubweretsera iwe opiriranso kuposa iwo. Pompo azimayi amene anabwerera mbuyo mabreki amavomereza zimene mwamuna watani wabweretsa pa nyumba. Ndiye tikamati akazi aphunzire chisilamu, choyambiriratu awadziwenso akazi amene adalokhulupirira kuyambira pa amayi awo amene Allah akunena kuti akazi amtumiki ndi amayi a anthu okhulupirira. Ndiye aone kuti kodi mayi awo anali anthu otani. Koma siza masiku ano yayi. Akazi ambiri akugwera mu hadithi ya Ibn Abbas, Jabir, Abu Sa'id al-Khudri, Ibn Umar. Hadithi imene ndi hadithi imene ya mutawatir, yodziwika bwino imene anayipanga ripoti maswahaba ambiri. Tumiki pa tsiku la Eid atamaliza kupanga khutba adapita kwa akazi ndikukaya yankhula mwapadera. Tumiki adayankhula kuti ino akazi ino tasaddaqna, mudzipereka chani sadaka, komanso muzichulutsa kupanga istighfar, kupempha chikhululuko kwa Allah, chifukwa ineyo uritu nar, ndaonetsedwa chani moto. Ndiye mmene ndimaonetsedwa moto ndaona kuti ambiri amene ali kumeneko ndinuyo akazi. Ndaonetsedwa chani moto, ndipo ambiri amene ndawaona kumeneko, ambiri amene ndawaona kumeneko ndi ndani? Ndi akazi. Ndiye mmodzi mwa akazi amene anali pamenepo adayankhula kuti ya Rasulullah, zili choncho chifukwa chani? Ndiye mtumiki anayankhula zinthu folo zimene akazi amachita zimene zikuwapangitsa kuti akalowe kuti kumoto. Zinthu zingati? Folo basi. Tangoganizani. Zinthu folo. Anayamba kunena kuti 1, inuyo mmachulukitsa al-la'an, kutemberera. Mawu ambiri ni mukangoti mwalusa mukumantemberera ngakhale mwana wanu yemwe. Iwe mwana wa galu iwe. Mwana wanu tobereka nokha. Mpaka nakufika kumunena kuti mwana wa galu, ndiye galuyo ndi inuyo ka. Chifukwa cha mkwiyo wanu mukudzitembereraso inuyo kumunena mwana wanu kuti ni mwana wa galu. Kapena kwanena amene ali amuna anu kuti ndi galu. Nanga mwana yemesa ndi wanu. Ndiye mmachulukitsa kutemberera. Mwayambana ndi anzanu mwatemberera. Kutukwa na nkati. Chinthu choyamba chimenecho. Komanso simmayamika kwa amuna anu pa zimene akukuchitirani. Ndiye mtumiki akufotokoza kuti mmodzi wa ifeyo amuna atati amuchitire ubwino mkazi kwa nthawi yayitali, mkazi uja akangoona chimene sichinamusangalatse mwa mwamuna uja, chimene amayankhula ndi chani? Simuda ndichitirepo zabwino, chiyambireni. Ndipereka zitsanzo. Inema ndipeza milandu ya m'manja mwa anthu ena, mkazi akudandaula akuti amuna awo anasiya kuagulira zovala, amuna awo sakuwasamalira. Nde inefu solo yamba limene mafusa ti amuna anuwo chikukwatilireni, sana kugulireni mboni zovala. Aya anagulapo mbuyomu koma panopa anasiya. Nakusa zovala zimene anagula mbuyomu kufika lero zikanalipo beya, zikanalipo koma iyi ndi zakaletu. Mukuona pamenepo? Ndiye mkazi amene. Chifukwa choti akuona kuti mwamuna ayo sakugula zimene iwo amakhala akuyembekezera kuti adzigula, wayipa basi mpaka namuneneze kwa anthu. Kutere ku mkazi amafuna kuti mwamuna adzikhala 100% pa chilichonse. Akamuuza zoti ine amuna anga ndifuna kudya nyama, abwere ni nyama tsiku limene. Amuna anga ndikufuna chakuti cho abweretse tsiku liti. Amuna anga ndifuna mkanjo wakuti kwabwera mikanjo ya nywani, mwamuna athamanga akagula abwere. Amene ndiye mwamuna wachikondi. Koma akangokana mwamuna uja basi amakhala wata wayipa. Ndiye akazi ambiri akalowa kumoto chifukwa cha kusayamika kwawo. Ndiye mtumiki akufotokoza kuti mwamuna amatha kukhala wabwino kwa mkazi uja kwa nthawi yayitali.
koma chimodzi chimene iwo ajaona mwa iye uja chimayipitsa ubwino wake wonse wa mwamuna uja mpaka nakukhala anthu osatani osathokoza. Komanso mumachulutsa kuyankhula kubwebweta kulalata zoyankhula ma complaints ambirimbiri. Nzimayi tu chinthu chaching'onong'ono amachikakamula, chaching'onong'ono chimapezeka zoti chimakhala ngati chachikulu kwambiri. Kuteku palibe mamuna pa dziko lapansi pano amene amanena kuti akazanga ndosalalata. Aliyense amadandaula akazanga amadandaula. Olo inu muli munomu amuna anu sakudandaulani bona. Koma maoneka ndithu kuti ayi mayi ofatsa wawa. Koma kunyumbako ndi radio 2. Kulalata chinthu chaching'onong'ono kumulatira mamuna. Ndiye chisimu kangokhala kuti uliso ni makobiri mamuna amene amakhala chitsiru ndithu. Ndiye pa chifukwa chimenecho akazi ambiri akalowa kuti kumoto. Chinthu chomaliza akazi amazengereza kuchita zinthu zabwino. Kuzengereza kuchita zinthu zabwino. Ikakwana nthawi ya swala kuti aswali zonamizira zambirimbiri. Mu Ramadhani kuti asale ma excuse ambirimbiri. Kuvala hijabu komweku kuti avale hijabu zoyankhula zambirimbiri. Hijabu ndi muzivala mbuyo musimavala hijabu chimpango chachikulu ichi muzivala. Ichi kumandilemera. Kama enda kunseuko ichi kumalemera kwa basi. Ndenzi maya amene. Sakudziwa kuti zimene akuchitazo akuzichitira mwino wake. Samadziwa mamuna atu ndongo kuthandizani tu kuti mukwaniritse chani malamulo Allah. Sono inu mmachita zinthuzo ngati mukumpangira nda mamuna. Pamene tumalakwitsani pamene. Mamuna akukuthandizani hijabu yokwanira valani inu mukuti iyayi ikundilemera mwakuti zokamba mbwereketa. Zonsezo simukudziwa kuti mukuzipweteka nokha. Chifukwa hijabu yo ndiyo inu mukwaniritse lamulo la Allah limene wakutaneni wakupatsani. Ndiye pa chifukwa chimenecho mtumiki akuwachenjezeratu akazi ndifake mudzaone maswahaba achikazi pakati pawo amayesetsa ndithu kuti atsatire zimene mtumiki watani wauza. Pompo atayankhula mawu amenewo mtumiki anaona azimaya yamba kuchotsa zibangiri m'mikono, ena amba kuchotsa ndolo m'makutu mwawo. Ndiye Bilal anatambasula amavala pamwamba pa chovala china ndanachitambasula chimene chija kuti akaza zitani adziponyapo. Pompo mtumiki atangomaliza kuyankhula mawu amenewo pompo azimaya anamba kutani kupereka swadaka. Chifukwa choopa cha moto. Amene tinene kuti samachita zimene mtumiki amanena makomomo. Amachita. Koma akazi amasiku ano akuchita ndipo sakupereka swadaka sakupempha chikhululuko. So izizi ndi zimene zikutisiyanitsa ifeyo ambado uno ndi mbado woyambirira umene udali wabwino. Ndiye Ahmad ibn Hanbal akunena kuti mukamona munthu akuwanyoza maswahaba kapena akunyoza mmodzi mugula maswahaba amene mumukayikire pa chisilamu chake. Ndipo mukuyankhula kwina anena kuti waman tanaqqasa ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam au abghadahu lihadathin kana minhu au dhakara masawih kana mubtadi'an kharijan anil jama'ati hatta yatarahhama alayhim jami'a wa yakunu qalbuhu lahum salima. Aliyense amene angayankhule zosayenera zokhudza mmodzi wa maswahaba antumiki sallallahu alayhi wasallam kapena kunyasidwa ndi chimene adachita mmodzi wa iwo chomwe chili chabwino kapena kumakamba zofoka zake za mmodzi wa maswahaba, ameneyo ndi munthu wowukira watuluka mu chilungamo mpaka atawakonda iwo onse pamodzi, komanso mtima wake pa iwo utagonjera. Munthu wina idamufikira aya kuchokera kwa Allah pamene ankawanyoza maswahaba kumawanena kuti taonena anthu awo palibe chimene akuchita kupatula apo kukonda kudya basi. Kuwanena maswahaba taona ni mimba zawozo ngofufuma mimba basi angobwera kuno kuzadya basi ndadzita amene akupanga zinthu za kujanna. Pompo Allah anavumbulutsa aya
kunena kuti kodi ndi mwa Allah wa ayatihi wa rasulihi mmene mukuchita al-istihza, mukuselewula ndi Allah maaya yake komanso ni mtumiki wake, mukuchita ndabwala ndi zimenezi. La ta'tadhiru, basi palibe so kuchitira mwina. Qad kafartum ba'da imanikum, inuyo mwatani mwakanira pambuyo pa chikhulupiriro chanu. Kusonyeza kuti aliyense amene angawanyoze maswahaba ameneyo basi watuluka mujani mchisilamu. Sungachite nthabwala ni maswahaba ya anthu amene wa Allah anawasankha, ikhtarahumullahu li suhbati nabiyhi sallallahu alayhi wasallam. Allah adawasankha anthu amene wakuti akhale maswahaba antumiki wake. Imagine Allah sana sankhe inu ndi inetu, chifaka nafuna Allah yakatati sankha inu ndi ine kukhala munthawi ya mtumikiyo kuti timutsatire mtumiki, koma anaona kuti ife ndife anthu osakwanira kukhala maswahaba. Tikanaononga chisilamu, tikanachiwononga chisilamuchi ngati mene tikuchiwonongera cha panopo. Ndi Allah powasankha anthu amene ajawo, ifeyo tipereke ulemu kwa anthu, tipereke ulemu. Allah sadapange mistake ya pomusankha Abu Bakari kukhala omutsatira wa mtumiki, pomusankha Umar, Uthman, Ali, Az-Zubair, Abu Huraira, Anas ibn Malik, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Al-Abbas, ndiye na otero mugula maswahaba. Anthu amene ajawo Allah adawasankha kuti atenge chisilamu kuchokera kwa mtumiki sallallahu alayhi wasallam akachipereke kwa anthu ena. Ndiye lero wina abwere ali anthu amene aja anali anthu otsalira chimidzi, sangati thandize china chilichonse, tatiyeni tipange chisilamu cha makono. Chisilamu chawo chinali cha kalekale. Zona zimenezo ndikuti ndi chisonyezo choti inu ndine tili kuphompho. Ndiye tatiyeni tsopano tibwere ku matabi'in, takamba za maswahaba ndipo tamaliza. Tibwere kwa matabi'in. Matabi'in adatenga maphunziro ndi zitsanzo za umoyo umene tikukhala uno kuchokera kwa maswahaba. Anthu amenewa ndi amene adali ma student amaswahaba, ma student anthu abwino pambuyo pa mtumiki, ma student anthu abwino pambuyo pandani pa mtumiki. Pali mawu amene mkazi wake wa Sa'id ibn Musayyib akuyankhula kwa ophunzira ake. Sa'id ibn Musayyib ndi mmodzi mwa matabi'in, ndipo mkazi wake wa yeyu adalinso ophunzira yemwe amawaphunzitsa amayi amunthawi imeneyo. Ndiye akufunsidwa kuti kodi munkakhala bwanji ndi amuna anu munthawi yanu. Pamene Sa'id ibn Musayyib atamwalira, mkazi wake mbuyomo adalibe akuphunzitsa azikazi ena, ndiye adayankhula mawu kuwaphunzitsa iwo kunena kuti ma kunna nukallim azwajina, sitidali ifeyo kuyankhula kwa amuna athu illa kupatulapo kama takallamu umaraukum, ngati mmene inuyo mayankhulira kwa azitsogoleri anu. Tikamayankhulana ndi amuna athu timayankhula mwaulemu ngati mmene inuyo maperekera ulemu kwa azitsogoleri anu. Lero lino mkazi wogwira ntchito amalemekeza kwambiri bwana wake kuposa mwamuna wake. Mukudziwa zimenezo? Ndiye uyu mkazi amene ali mkazi wa Abu Muhammad Sa'id ibn al-Musayyib akufotokoza kuti ife timayankhula kwa amuna athuwa mwaulemu ngati mmene inuyo maperekera ulemu kwa bwana anu. Point imene ndi yayikulu tu kwambiri. Afumu amudzi muone mmene amalemekezera akamadusa. Mkazi samagwada. Afumu amudzi akuchokera kwa akubwera ku. Mkazi amagwada
kuyima kumbali kuchire songatuko nkuapa sauli mwafumu koma zimenezo wallahi sangachite pa mwamuna wake sangachite zimenezozo pa mwamuna wake ndiye kupango mutenga ngati cha chitsiru mpaka na kumafikapo mamutenga ngati mchimwene wake nyumba kumuyankhula mopanda ulemu ndikumaka mukamba kunjako zopanda ulemu kumuyalutsa mmene ulemu mmene akuperekera akazi mmamidzimu kwa afumu aja akudutsapo osawayang'ananso kumangoyang'ana pasi mavuto amene akumana nawo kunyumba kwake sakwadziwa nda mamuna wake koma amene akulandira ulemu waukulu kuposa ndani kuposa mamuna antauni muno ndiye muone mmene amamulemekezera bwana wawo akumulemekeza chifukwa cha makobira amene amata amawapatsa basi sichina iya kumachedwa kufika pa nyumba chifukwa choti abwana anena kuti mumalizitse zakuti kumalawirira kuchoka pa nyumba chifukwa choti abwana amuza zoti kamakwana nthawi yakududzikala wafika pati pano abwana kuimba foni mmene amayankhulira mwa ulemu koma amuna awo aimbe foni mukuti chani nde muona kuti ulemu umene mkazi ogwira ntchito akupereka pa bwana wake ndi wambiri poyerekeza ndi ulemu umene amapereka kwa mwamuna wake no wanda kuti maanja amasiku ano sakumacheda kutani kuta chifukwa ulemu akazi tikunena kuti akupereka kwa olakwika sitikunena kuti bwana musampatse ulemu koma ulemu umene mmapereka kwa bwana usakhale wochuluka kuposa umene mmapereka kwa mwamuna wanu chifukwa mukapanga zimenezo mwamuna wanu simukamulemekezeso muzingomutenga ngati nzanu muzingomutenga ngati munthu opanda ntchito ndi zimene lero lino zikuchitika ulemu akulandira azibwana mmachani maofesi kumuona mkazi kutenga madzi akupititsa ku ofesi kwa bwana paliso china chimene mungafune kumafusa zimenezo abwana mwamuna wao sangapange zimenezo madzi akunyamula yekha mwamuna kupita nawo kubafu akupitsaso yekha mbawula wakoleza yekha zovala kuchapa yekha kusita yekha amayi onsima akuphikaso ndani ndi wantchito akubweretsaso pa tebulo po ndi wantchito chikondi azimayi masiku ano ambiri achika pa makobiri basi sanga ike chikondi chimene chikuyeneka kukhalapo kuchokera kwa mkazi ataoneka kupusa kazi ophunzira azimpangira zimenezo mwamuna oti sanapite ku sukulu zotheka zimenezo ndiye tikunena kuti akazi asamanene kuti akuchidziwa Chisilamu muone mtumiki mmene akuyankhulira kunena kuti ayyuma mra'atin uyo mkazi matat yemwe wamwalira wa zawjuha anha radin wamwalira kufikira poti mwamuna wake wamkaziyu pa iyeyu akukondwera naye mwachidule mkazi amene wamwalira ali wokondwereredwa ndi mwamuna wake dakhalatil janna akalowa kuti opposite ndicha mkazi amene wamwalira ali wokwiridwa ndi mwamuna wake akalowa kuti ngati mkazi wamwalira mwamuna wake ndi kumasangalala ni mkazi amene janna mkazi amene waitani waipeza ndipo mkazi amene wamwalira mwamuna wake ali wonyansidwa ndi mkazi pa chifukwa cha khalidwe lake mkazi amene basi ngakhala adziswali kaya ngati amasala koma chabwino chake palibe kumene akulowera Abu Bakari al-Marudhi yemwe andali wophunzira wa Imamu Ahmad akufotokoza kuti sami'tu Aba Abdullah Ahmad ibn Hanbal yaqul didamumva ineyo Abu Abdullah akuyankhula yemwe ndi Ahmad ibn Hanbal kunena kuti aqamat ummu Salih ma'i 30 sana ndinakhala ndi ummu Salih kwa zaka zokwanira zingati 30 ndinakhala ndi ummu Salih kwa zaka zokwanira 30 koma sitidasiyanepo ineyo ndi iyeyo liu limodzi kusemphana ndi liu limodzi palibe kokwanira zaka zingati 30 sitidasemphanepo liu kuthirana mawu ummu Salih ndi ine ummu Salih ni mkazi amene anali mugula mataba tabi'in
iyeyu sadayankhulepo mawu achipongwe kwa mwamuna wake Ahmad bin Hanbal. Pachifukwa chimenecho zidali zovuta Ahmad bin Hanbal kuti ayankhulenso mawu achipongwe kwa mkazi wake Ummu Saleh. Ndi akazi amasiku ano amadziyerekeza ndi akazi olungama ndikumauza amuna awo kuti muzikhala ngati mtumiki kapena muzikhala ngati maswahaba, kumachita kuti sakukhala ngati maswahabiyati. Simungafune mwamuna onga ngati mtumiki muzochitika, kumachita kuti inu simukukhala ngati ndani? Aisha muzochitika zanu. Ngati inu mukufuna mwamuna ochita ngati mena apangira mtumiki, inuyo muyambe kukhala ngati mena amakhalira Aisha ndi mtumiki. Tuka ndekuti Allah ampanga mwamuna yonse kukhala wabwino kwa inu. Chifukwa at-tayyibina lit-tayyibat au at-tayyibati lit-tayyibin. Abwino mugula akazi amaperekedwa kwa abwino mugula amuna. Ndipo abwino mugula amuna amaperekedwa kwa abwino mugula la akazi. Wal khabithina lil khabithati. Ndipo oyipa amaperekedwa kwa oyipa. Ndiye akazi muone mmasiku ano akumabwera nikumati dandaulira ife amuna athu chonchi, ife amuna, kodi inuyo amene mukuti amuna anu chonchoni mwayamba kukhala ngati mmene mukufunira amuna anu mwadzipangira. Chifukwa mkazi amene afuna kuti akhale bwino ndi mwamuna wake ayambe yeye kukhala bwino ndipo aonanso bwino kuchokera mwa mwamuna. Koma mwamuna mukumupangira nkhanza, mukapita kunjako mukumuyalutsa, ndi chani chimene mungayembekezere kupatulapo zimene mukumuchitira mwamuna kuja? Ndiye tizindikire kuti awa anthu amene tikuwanenawa sikuti tumavuto analibe, anali nawo. Kukhala ni mkazi kwa zaka 30 osayankhulana mawu sakutanthauza kuti samayankhulana pena mokwiya, amayankhulana koma amadzibwenza kuti ndiyankhule ine ndakwiya papa koma ndisayankhule izi, ndiyankhule ziti izi. Koma ena mabreki alibe ya. Kungopa zoti ni mkazi basi. Pachakazi tu kungowapatsa mpata kuti ayankhule, akhoza kuyankhula tsiku lonse. Iwe mwamuna ukhoza ngogwira tsaya chonchi. Kumango mvetsera ayankhula mwina kwa wanawa. Chinthu chimene afuna kuyankhula cho sana chinene. Ndeti penepo ayamba kukusambwadza kena kwazibwera ndalama ndiyo usiku kwanira. Wayamba kusambwadzidwa kena kwazibwera sopo wata. Tundimene alili mkazi. Ndiye zonsezi zikubwera chifanyanira kuti pakati pathu akazi sakupatsidwa maphunziro oyenerera. Akungophunzitsidwa kuswali basi. Akungophunzitsidwa kutani? Kuswali. Koma khalidwe sakuphunzitsidwa. Khalidwe loyenerera kukhala nalo mbanja sakuphunzitsidwa. Khalidwe loyenerera mkazi kukhala nalo kwa maneba ake. Azimayenda maneba zawo amachita kuwathawa chifukwa cha mayankhulidwe. Olo chabwino chanji chiwachitikire iwo maneba samabwerapo pakomo papo chifukwa cha mmene amakhalira ni maneba. Usilamu umene ndi wabwino. Olo zivala hijabu tu usilamu umene si wabwino. Tifakiti kabwera mu al-adabul mufrad tumikata funsidwa zokhudza mkazi amene amaswali kasanu patsiku komanso ndikudzuka usiku ndikumaswali qiyamul layl ndikumapereka masadaka koma kuti lilime lakeli amavulaza nalo manebas. Tumikanena kuti la khaira fiha, la khaira fiha. Mwankazi amene mulibe ubwino iye ni mmodzi mwa anthu akuti akumoto. Komatu ni mkazi otani oswali. Ndiye akufunsa ndiye pali mkazi wina amene amangosunga zimene zili faradhi pa iyeyo koma savulaza manebazi ake ndi lilime lake. Tubikanena kuti muli ubwino mwa mkazi amene ndipo ni mmodzi mwa anthu akuti akujana. Ndiye kulili bwanji mwamuna amene mukhala naye nyumba apa kukamba za maneba. Ndiye bwanji mwamuna amene makhala naye nyumba muzimulalatira eti. Mkazi amakhala ngati wadwala tsiku limene ngati sana mulalatire kwa mwamuna. Osampezera mwamuna chifukwa ndithu amakhala ngati wadwala.
koma abwerepo ndikachifuwa kena kake ndayankhule atatusiza kukhosi kwake. Ngati mamunayo sizitheka kuti amuyankhulira akapeza mamuna wina omuyankhulira za mabodza, mmene masiku ano zikumachitikira, kapena apo aya akapeza azinzake azikauza mabodza akunyumba, ina amunanga chonchi erere ulendo ina ake ni maamva amayi komanda Kristo magulu amene anakumana choncho na makambirana ndi wina aliyense akulula zimene zimachitika kunyumba kwake. Nda amayi amene oto akuti ine ndipo sininyengerera mamuna ine. Amayi ena akuti inu kodi make mukuyankhula bali ine ndipo sindimanyengerera, ndipo banja langa naliononga ndineyo sindikukana iya ndine mamuna asamanditole ine iya. Kuchita kuyankhula mkazi choncho muzigogora pati anti mkazi amene ndo abwino, mkazi amene si wabwino, mkazi amene si wabwino ndipo achulukiraso ndi ati ndi amene akuti iwo ni maduli mmakomo. Mamuna sangauze chani zochita. Tikabwera mu hadithi ya Abdullah ibn Amri imene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akuifotokoza kunena kuti la yanzuru Allahu ila imra'atin la tashkuru li zawjiha, Allah sama muyang'ana uyo mkazi yemwe sathokoza mwamuna wake. Allah sama muyang'ana uyo mkazi amene la tashkuru li zawjiha, sama thokoza nda mwamuna wake. Then tupikisada sile pomo wa hiya la tastaghni anhu, kumachita kuti mkazi yo ama mudalira so mamuna amulalatire kena kazika mpemba sopo, asathokoze kena kakapemphendera mayandiwo, amulalatire yankhule izo kena kabwere pakompano makala palibe, atere he tikufuna zakuti kazi ameneyo Allah samu yang'ana mpang'ono pomwe ni mkazi oyipa. Akumpatsiranyi mamuna mavuto onsewa kumachita kuti akuyembekezeraso kuti mamuna amuchitire yeyo bwino, kumachita kuti yeyo mkazi yo sakukhala wabwino kwa ndani kwa mamuna. Ndifake mtumikani atakaza ambiri akalowa kuti kumoto. Ndiye pala akazi ena amene akuti yo ndi mamunayo anakumana mano ali nkamwa eti ndi asauzane zochita yayi aliyesa endele yache. Anakwatiwa ndi mwamuna malomoti apange zimene mwamuna akuauza kuti alibe nazo ntchito, azungu amuza kuti women empowerment. Ndiye nanunso muli ndi ufulu mayi, musakhale ngati kapolo mudzipanga zanu. Ndiye amatuluka nyumbamo osatsanzika, ati kutsanzika mamuna ndi kwa chimidzi kwa azimayi achikale amene anali ndani masahabiyati eti nanga sipa sahabiyati amatsanzika. Mamuna akauza zoti musachoke iyo samachoka damakhala pati anyumba. Koma akaza masiku ano mamuna akauza zoti musachoke iwo ndi amachoka abe basi. Akutenga kati ine nkaide eti zoyankhula zambirimbiri. Ndiye mtumiki akunena kuti innal mar'ata idha kharajat min baytiha wa zawjuha karihun lidhalik, uyo mkazi amene amatuluka mnyumba mwake kumachita kuti mwamuna wake wanyasidwa ndi kutulukako kumene mkazi wachitako, la'naha kullu malakin fi sama, amatembereredwa ni ngero wina aliyense amene ali kumwambako. Mkazi amene watuluka nyumba mwake popanda chilolezo cha mamuna wake, mokakamizaso mamuna wake asakutani asakufuna, mamuna wakaniza mkazi yokunena kuti ineyo nditulukabe basi funo usafune. Mkazi amene oyambirira kumutemberera ni ngero wina aliyense amene ali kumwambako amamutemberera mkazi. Wa kullu shay'in tamurru alayhi, komanso ndi china chilichonse chimene amadutsana nacho munsewu. Wana angelo akumutemberera kumwambako, komanso chinthu china chilichonse
chimene amadutsana nacho munsewu ghaira aljinni wal insi, kupatulapo anthu ndi majini, chifukwa samaona chani cholakwika. Amangoti akazi wamwina atsanzika kunyumba akuchokerako, koma zolengedwa zinazo zimadziwa kuti akazi awawo atani kunyumba ako angotuluka, mamuna awo sakufuna kuti atuluke. Hatta mpaka na tarji, atabwerera ndikapemphaso chilolezo, mamuna ndikuvomereza kuti iye ndani. Ndenda akazi angati mu nthawi yathu ino amene alotemereredwa ambiri pa akazi 199 onsewo ndi mmodzi yekha mwina amene amazichepetsa. Amuna anga mungandilole nditulukeko ndipite kwa auji, amusapita achabwino basi khala. Amuna anga ndilole ndipite kwa auji, amupite koma mukabwere nthawi kuti achabwino basi ndifulumira. Kutero akazi ambiri ati kupusa, ati kumeneko ati amaona ngati ndikupusa, kupepera, watsanzika. Koma azingoti bala manthu basi ulendo, kumakatsanzika ali kuti ali konko ndachokapo tu. Anandimbira foni auji ndenda thamangira kumeneko ndibweranso chapompano. Ambiri tu amene akumapanga zimenezo akumatsanzika atachoka kale. Achoka ndakutsanzika ali kale kumene aliko nkumayimba foni, ndachokapo tu bambo auje, ndibwera nthawi yakuti ino. Zopesa chisoni ndwete. Ndifake timanena kuti akazi a Chisilamu akanakhala kuti aphunzira Chisilamuchi ndithudi bwezi zikumakoma mmakomo. Koma mmakomo mukuwawasa ngati mandimu. Nkhani yake amayi akufuna kutsogola. Pali mawu amene Sharik ibn Abdullahi adafunsidwa. Iye Sharik ibn Abdullahi adafunsidwa, ndipo Abbad ibn al-Awwam akufotokoza kuti adamufunsa iye Sharik kuti ya Aba Abdullah, inu bambo wake Abdullahi, inna indana qauman min al-Mu'tazila, ndithudi pakati pathu pali anthu amene ali Mu'tazila. Mu'tazila ndi awo amene amagwirisira ntchito logic pofuna kumvetsetsa nkhani ya chipembedzo. Amagwirisira ntchito ubongo wawo akamachita zinthu za chipembedzo. Ikakhala Qur'ani amangoita nthauzira amene akutani akufunira. Munthawi yathu inonso zimene zachitika ndipo zikuchulukira. Mu'tazila ndi awo amene amagwirisira ntchito ubongo kuyika patsogolo pa Qur'ani ndi chani ndi sunna. Muona kuti Qur'ani ija ya Chiarabu ija imene timeneka kuti tizidziwa tafsiri kuchokera mu matafasiri osiyana ayichotsa yonse ija ayitanthauzira mu Chichewa chokhachoka kapena mu Chingerezi chokhachoka. Makurani amene aja ngati muli nawo musamagwirisire ntchito. Qur'ani yongokhala chizungu chokhachoka kapena Chichewa chokhachoka imene ndiyo sojeretsa, chifukwa sisi kusiyana ndi Chikhristu. Kumeneko uko ndikufuna kusintha mawu Allah. Ndi Allah adayiteteza Qur'ani kudzera mu sunna. Ndi sitingamvetsetse Qur'ani popanda kugwirisira ntchito chani? Osati Arabiki, popanda kugwirisira ntchito sunna. Sunna ndi mtumiki. Ndiye inu ndine sitingamvetsetse Qur'ani popanda pamenepo kukhalapo ndani? Mtumiki sallallahu alayhi. Ndi anthu amene wakumuchotsa mtumikiyo ndikumangotanthauzira mwayi wokha. Muona kuti Qur'ani kubwera yonse Chiarabu mulibemo gawo linali mbali inali. Komanso awawa amene amakhala kuti mbali nayi kuli Chiarabu mbali nayi kuli icheni Chizungu kandi Chichewa, amene ajawo ndiopyanso kuwagwirisira ntchito. Mukudziwa chifukwa chake? Chifukwa kuti tanthauzo limene amayika lija si tanthauzo lenileni la aya. Limene ja si tanthauzo lenileni la aya. Tanthauzo lenileni la aya anatipatsa ni ndani? Mtumiki. Pamene mtumiki amanena kuti mawu awa akutanthauza mwakuti, limene ndiye tanthauzo wacha la aya. Ndi chifukwa chake ngati tikufuna kudziwa tanthauzo lenileni la Qur'ani tisagwiritsire ntchito izizi, tigwiritsire ntchito tafsiri mabuku a tafsiri amene mmene mwamayika mu hadithi. Ndipo amainena kuti hadithi imene adayilandira ndi wakuti.
mwachitsanzo tafsiri ibn Kathir tigwiritsire ntchito fa amene mudeti tiphunziramo chisilamu tiona chifukwa chimene aya imene inavumbulutsidwira chifukwa chimene sura imene idavumbulutsidwira tichipezamo mmene. Koma lero lino muona kuti munthu akubwera ndi sura yomwe sikugwirizana ndi zimene zili pamenepozo chifukwa chonena kuti chani akufuna kuti zimene iye amakhulupirira ndi zimene amagwirizana nazo ni mutu wakewo zitani zigwirizane zifanane. Ndifake tu mashia lero lino amabwera ndi tafsiri yawo kumanena kuti al-fahsha'i wal munkar, al-fahsha'i Abu Bakari wal munkari Umar. Akuti zinthu zimene zili zonyasa ndi Abu Bakari, al munkar zinthu zimene zili zoyipa zokanidwa zosakhala bwino ndi Umar. Akutandauzira zimenezo mutafsiri ya al-Qummi mukapezamo ziti zimenezo. Akuti anthu amene amayankhula kuti rabbana habi lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Kuti Allah subhanahu wa ta'ala tipatseni kuchokera mwa azikazi athu komanso mwana athu qurrata a'yun choziziritsa maso athu. Mtumika akunena kuchokera pa aya imene imuvaso hadith akumasuli wabwino mwa akazi ndi uyu amene umatuka muona umasangalala naye maso wako umasangalala mtima umakhazikika mkazi kumuona basi mtima kutani osati chifukwa cha maonekedwe etu sakutanthauza zimenezo chifukwa cha khalidwe lake labwino nemo muna amataka muona mkazi basi mtima wake ndikukhala basi mkazi uyu wabwino kwa basi ana ake kukhala sochozizilitsa masowa yani kuti akaona ana amasangalala chifukwa chowaona kuti akukula muyani muchipembedzo chawo ana akhalidwe labwino. Waja'alna ndipo tipangeni ifeyo lilmuttaqina kwa anthu amene ali ndi takwa kukhala imama owatsogolera. Ndiye iwo akutanthauza kuti mutichotsere kuchokera mwa anthu amene ali ndi takwa mutichotsere mutsogoleri ndakunena kuti huwa Ali ibn Abi Talib kutanthauziratu mwawo kumeneko. Ndiye pa chifukwa chimenecho Qur'ani sitingayitanthauzire za mmitu mwathu basi. Qur'ani tikuyeneka titanthauzire kuchokera kwa mtumiki. Ndipo mtumiki palibe aya kupatulapo kuti anayitambasula kwa maswahaba. Ndiye pa chifukwa chimenecho Mu'tazila munthawi imeneyi yunkiruna hadhihi al-ahadith amakana amanyasida ni ahadith. Akuti Qur'ani tizingoyankhula basi imene tikutani tikufunira kulibe zoti khala Rasulullah chanchani zimenezo kulibe zoti mtumiki pa hadithi imene wanenapo zimenezo zo mahadithi onsewo ife sitingamvere tizo wabanje kuti hadithi ndiyo rondo ndama yankhula zimenezo. Koma kuti Qur'ani tizingoyankhula tikayima pa podium tizingoti qala Allah basi ngati kuti Allah yawavumbulutsa Qur'ani yo kwa ife. Mu'tazila ndi anthu amene amanyasida ndi ahadith mwachidule akufuna kuti chisilamu chitidzingo chipanga mmene tatani tachimverera. Mukadzamuona munthu mukukambirana ndiye mukumuuza kuti mtumiki anati yeyo ndi kunyasidwa ni mmodzi mwa ndani Mu'tazila. Chifukwa yunkiruna al-ahadith. Ndiye fahaddathani binahwin min 10 ahaditha fi hadha. Ndiye chimene chidachitika Shariki ibn Abdullah adawakambira iwowa ahadithi okwanira 10 munkhani imeneyi munkhani yokudza kufunikira kwa chani kwa ahadithi mu Chisilamu. Waqala ndipo anati amma nahnu tikakhala ifeyo qad akhadna dinana hadha ani tabi'in ife tachitenga Chisilamu chathu kuchokera kwa ndani kwa matabi'in wa akhadha at-tabi'una ndipo matabi'ina adatenga chipembedzo chawochi an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kuchokera kwa ndani kwa maswahaba. Uyu Shariki anali mmodzi mwa ndani mwa mataba tabi'in munthawi ya achina Ahmad ibn Hanbal achina Abdullah ibn Mubarak Ali ibn Madini wa ghairihim ndiye na mwayo. Ndiye akukamba kuti ife chikakhala chipembedzo chathuchi tachitenga kuchokera kwa ndani kwa matabi'in. Ndipo akakhala matabi'ina chipembedzo chawo achitenga kwa ndani kwa maswahaba. Ndiye akufusa kuti fahum amman akhadhu kodi wo achitenga kwa ndani chipembedzo chawo.
Ngemukumbukire lesson ija tidayamba ndikunena kuti tiziyenda njira ya ndani ya masalafi. Tu point yathu ndi imene. Tiyende njira ya ndani ya masalafi. Nde masalafi oyambirira ndi ndani? Ndi mtumiki, masahaba, matabi'in wa taba'a tabi'in. Ndiye uyakufotokoza kuti chisilamu chathu chimene tikupanga practice ichi tachitenga kwa matabi'in. Matabi'in awo achitenga kwa maswahaba. Ndipo palibe chikayiko maswahaba adachitenga chipembedzo chikuchokera kwa ndani? Kwa mtumiki. Cheni chikuyeneka kuyenda choncho. Ndiye kodi iwo Mu'tazila chisilamu chawo chachitenga kuchokera kwa ndani? Chifukwa ngati achitenga kuchokera kwa matabi'ina sitisiyana mu chipembedzo. Ngati achitenga matabi'ina amene akunena kuti achitenga kwa matabi'ina, matabi'ina anachitenga kwa ndani? Kwa maswahaba. Choncho sitisiyana mu chipembedzo. Kutere kukusiyana mu chipembedzo kukuchitika lero ndi chifukwa choti anthu ena chisilamu chawo akuchitenga kwa ena osati kwa ndani? Kwa maswahaba, matabi'ina wa taba'a tabi'in. Cheni pamene popo cha iwo chinasokonekera. Ena akuchitenga kwa akuti ambuye awo ena ache amene adali opemphera kwambiri akazikisa chipembedzo chawo kuchokera kwa wina wache. Diobandi anali munthu anthu achipanga chipembedzo ati ife tachitenga kuma Diobandi. Shishti anali munthu ochokera ku Shishti anthu akuti ife tachitenga chipembedzo chathu kuchokera kwa Sheikh amene. Kumuona Sheikh ameneyo anali munthu osokonekera kopya muzochitika. Abdul Qadir anali munthu amene anali pa manhaji yolondola. Atamwalira sadasiye Qadiriya kukhala gulu la anthu kukhala chipembedzo. Sadasiye zimenezo. Abdul Qadir Jilani anasiya mabuku amene ali abwinobwino. Koma zidzukulu zake pambuyopo zinapanga tsopano chipembedzo kunena kuti chini chipembedzo malingana ndi ndani? Abdul Qadir Jilani malingana ndi agogo athuwa. Silero lino mukapita pamponda apo mpanda analemba kuti cha muno ni mwakadilia okaoka. Ndi ndani mugula matabi'ina kapena mugula mataba'a tabi'ina amene ananena kuti chisilamu ichichi ndi cha Abu Bakari basi. Ife tikutsatira Abu Bakari. Ndi ndani? Palibe. Abu Bakari sana analolunga. Koma ndi chifukwa chani yo sada nene kuti ife tikungotsatira Abu Bakari yeka? Ndi chifukwa chani yo sada nene kuti ife tikungotsatira Umar yeka kapena ife tikungotsatira Uthman yeka? Amadziwa kuti chisilamu sikidachokera kwa Abu Bakari, chisilamu sikinachokera kwa Umar, chisilamu chinachokera kwa ndani? Kwa Allah kudutsira mwandani? Mwantumiki sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo lino ena akunena kuti ife ndakadiria mpaka anakumalemba pa mpanda kuti ife munomu tidzingovomereza munthu wachikadiria. Mukakalowa mmenemo inuyo mukhala munthu osochera. Chifukwa mukuvomereza kuti zimene achita anthu awa ndizotani? Ndizolondola. Wallahi Abdul Qadir Jilani akanakhala moyo iziza akanazikana. Chifukwa sana siye zimenezo. Koma ndi anthu osochera amene anabwera pambuyo pake amene amafuna kuti ayambitse chisokonezo na amene anabwera ndi zimenezo. Ali ibn Abi Talib kubwera lero mashia onse awakana. Ngati mene adamukanira Harith pamene ankanena kuti koma kuti iweyo Ali ndi amene uli pachani? Pa haki. Adamudzudzula pompo kumuuza kunena kuti ayi iwe watani? Wasokonezedwa. I'ra fil haqq ta'rif ahlahu. Chidziwe chilungamo ndipo udzawadziwa amene ali pa chilungamo. Anthu amene okwane nawo tu ndi anthu amene ali ophunzira, ndi anthu amene ali omutsatira mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Choncho ine sindiliso wabwino kuposa iwo. Sonayo kunena nji kuti ine ndi wabwino kuposa iwo. Lero lino anthu samamuyika Ali kukhala wabwino kuposa maswahaba onse. Amene ndithu Ali ibn Abi Talib anawakana iye ali moyo ndipo atati wabweranso mu nthawi ino Allah wamudzutsa Ali adzawatsutsa mashia onse. Magulu onsewa akugawa kuti ife ndakuti ife ndakuti onsewo mukafufuze. Chisilamu chawo chaponya pena pake mucheni chimene tikuchifotokozachi cha masalafi. Pena pake chatani? Chalakwika. Ndiye chikangolakwika pamenepo kwina konseko kumakhala kuti kwatani? Kwaipa. Ndiye mu mawu awa tikudziwitsidwanso kuti aqida
yolondola imatipangitsa ife kupewa kutsatira wina aliyense pokhapokha ngati amene tikumutsatirayo akutsatira ndandanda umene taunena mtumiki, masahaba, matabiina wa tabaa tabiin, ndikumapitawo ndandanda umene ngati amene akutiphunzitsayo sakuyenda ndandanda akida imationetsa. Fa akida ili ngati sefa yomwe imasiyanitsa anthu amene ali pa chilungamo ndi anthu amene ali pachani pabodza, ili ngati sefa ndithu. Ndiye onse amene ali pa batili amatani amadziwika, komanso amene ali pa chilungamo amatani amadziwikanso. Ndiye pali mahadithi ochuluka amene akukamba zakufunikira kutsatira mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam pamodzi ndi maswahaba ake, komanso mibado iwiri imene inabwera pambuyo pawo. Ndithudi iwowa adali anthu omwe adachita malinga ndi mmene Allah amafunira. Choncho aliyense amene akufuna kukonza chikhulupiriro chake akuyeneka kuwatsatira iwowa ndi kuyesetsa kukakamira pa njira imene iwowa adayenda, imwe tikuyitcha kuti njira ya masalafi as-salih. Ndiye mukanzamumva wina akunyoza masalafi, muzangodziwa kuti munthu amene ndotani ndosochera. Za masalafi ndezi chani zimenezo, muzangoyika ma question mark kuti amene ndi mbuli watumidwa kapena ndi mmodzi mwa anthu amene akutani akuwasocheretsa anthu. Chifukwa chani? Chifukwa masalafi mene tafotokozeramo nanga ndi anthu achilendo ngati ayitu ndi mibado itatu iyo lungamayi basi. So chonyasidwira ndi liwu la salafi ndi chiyani? Ngati kuti mene tanena salafi mutatukwana, sitinatukwana. Koma muona kuti anthu ena mukangochula salafi kunkhope kwawo kumakhala ngati kuti akudya asidi, kunyasa kunkhope, kunyasitsako akuti chifoti mwachulako za ndani za masalafi. Mungodziwa zoti awa ndi anthu aja na anthu amene ali osokonekera. Ndiye ifeyo tikufuna kuti titeteze njira yolondola yakamvetsetsedwe kabwino ka Chisilamu. Sitikuona kuti anthu amene lero lino akuwatsatira ali ndo watsatira uchuluka bwanji. Polonga khale ino ndine tilipo anthu 10, koma ngati tikutsatira mtumiki pamodzi ndi maswahaba, matabiina ndi matabaa tabiina, ife tili pa chilungamo. Chisilamu sitimatsatira gulu, Chisilamu timatsatira kumene kuli chilungamo. Ngakhale amene ali pa chilungamoyo ndi mmodzi, chifukwa ameneyo ndi amene ali gulu. Iyeyo mmodzi amene ali pa chilungamoyo ndi amene ali ndani gulu, koma osati kumene kuli chikhamu cha anthu. Mukapita ku guluko mukapezako anthu akutsatira zilakolako zawo, akutsatira agogo awo, akutsatira ndalama, akutsatira kutchuka, akutsatira gulu lowatsatira, akutsatira zambirimbiri. Koma mukapita kwa mmodziyo amene akutsatira mtumiki, maswahaba ake, matabiina wa man tabi'ahum bi ihsani, ndiye munthawi yathu ine ndiyofunika kuchenjera kwa basi. Chifukwa tidzatenga Chisilamu kwa wina aliyense ndiye tidzayama ndi kuwatsutsa awo amene ali pa njira yongoka. Chifukwa cha kumene ife takatenga chani Chisilamu chathu. Muhammad ibn Sirin adayankhula kuna kuti inna hadha al-ilma dinun, ndithudi awa maphunziro awa ndi chipembedzo cha munthu. Fanzuru, choncho yang'anani, amman ta'khudhuna dinakum, kwa yemwe mukutengako chani chipembedzo chanu. Muyang'aneko, musamale kumene mukutani mukutengako chipembedzo chanu. Chifukwa mutenga kwa wina aliyense ndiye mukhala asilamu omapanga zinthu zosokonekera, ndikumatsutsa amene ali pa haki. Kuteka kwa asilamu ena akuti akuphunzira Chisilamu, muona akapita pa internet akumatenga kuchokera kwa motivational speakers, achina Menki, achina Nu'mani Khan, achina Sulaimana, Omar Sulaimana, achina Abu Taimia ndi ena otero. Anthu amene wawo akumango yankhula za mmitu mwawo ndi anthu osokonekera. Sitikufuna kubisa ya ndi zimene lero lino anthu akufuna akuti tisaone zoyipa za munthu yo timusiye. Ndiye Chikristu chasiyana pa sisi kusiyana kachifukwa Chikristu amanena kuti tisayang'ane chani
zoyipa za munthu uyo titenge zimene abusa ndikumapanga chiwerewera abusawo ndi munthu usona wamalakwitsa tingotenga zimene akutiuzazo masiku nkumapita ndi zimene akufuna atu lero anthu akufuna kuti tiziyankhula zowakomera tikayima pamwimba lipaja tiziyankhula asilamu yayi basi palibe muzingogwira ntchito zabwinozo business yakatapirayo muziyesetsa kuti mukapanga katapirayo tindalama to muzikapereka kuti muzikapereka ku mzikiti tizithandizira panopa basi tisauze kuti katapirayo mukapsya naye tisauze zimenezo tikanena tatani talakwitsa akufuna kuti tikayima pamwimba lipaja tinati ayi azimayi basi muzingoyesetsa nditi mahijabu tanuto tinato kumayesetsa kumapereka maswadaka Allah azikukhululukirani basi aziyenda amayi mudinda museumu basi iyi sheya wama yankula bwino iyi ndi sheya bwino kwa basi ndizimenelo lino anthu akudani akufuna asilamu musapange shiriki musapite mwazi sing'anga musapite mwazi busa musapite kumaula musapange zimenezo akufuna kuti tisaletse zimenezo ndrama zimene makazipeza kumenekozo atangotengani pang'ono mpereke ku mzikiti Allah akukhululukirani basi ndi azibwera ni magali moto awo ishehe tagwirani apa chifukwa siti kwadzudzula cha zoyipa chimenecho si Chisilamu chimenecho ndi chani Chikristu kuchisilamu Allah wanena kuti waltakum minkum umma yad'una ila alkhair mwainu mutuluke gulu limene lidzitanira kuchabwino at-tauhid wa ya'muruna bil ma'ruf ya'muruna gulu limene lidzilamula zabwino wa yanhauna 'anil munkar ndipo liziletsa zotani zoyipa etu ndelo linakuti ayo akuletsa zimenezo zo iwo ndenda abwino amene akuletsa zimene taoneni yonda Allah atundozindikira pali machimo akulu ndi pali machimo cha ang'ono awa anthu amene akuuzidwa kuti mutulukemo mu gulu la Asilamu ndi anthu amene amachita machimo ang'ono alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam awa ndi anthu amene amadzitalikitsa kunyasi machimo akulu komanso ku zinthu zonse zotani zonyasa kupatulapo mafoti ang'ono amene amachita kukwiya basi nanga mene ndi chimo lalikulu zimenezo livi ni maswahaba zimapezeka mu mayo chifukwa kuti umene ndi umunthu ndi Allah akudziwa kuti anthu amachita machimo akulu ndi amachita machimo ang'ono kwa anthu amene akuchita timachimo tating'ono amene ndi amene atuluke kumene adziwaletsa anthu kuchani ku machimo akulu ndiye palibe zoti ayi amene akuletsa akuda amazitenga ngati osachimwa amene mungodziwa kuti ni ndani ndi shaitani so ife Chisilamu cha maswahaba ndi matabiina wa man tabi'ahum ndichosanyengererana tiletsana zoyipa tilamulana chani zabu chimene ndi Chisilamu chake cha masalafi as-salih ndithu ndiye sindikudziwa ngati mwina paja timapereka sompata ku nkhani ya mafunso ndiye mwina nkutheka kuti mafunso alipo